Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Luz de Maria de Bounie, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, każde z moich dzieci musi odpowiedzieć na misję, która została mu powierzona przez Ojca. Szukaliście mojego Syna poza sobą i nie powinniście byli wychodzić poza siebie, aby znaleźć tego, o którym myśleliście, że jest na zewnątrz. Znajdując się na wielkim rozdrożu, które się zaczyna, człowiek próbuje znaleźć swego Boga w tym, co ukryte. Nie zapominajcie, że człowiek dojdzie do tego, że nie rozpozna samego siebie i zapomni całkowicie, że w nim samym mieszka prawda. Całkowite rozproszenie, w którym żyje człowiek, doprowadzi do tego, że rozum pozostanie bezczynny, zdominowany przez brak wiedzy o Bogu i o samym człowieku oraz przez brak wiedzy o mocach danych przez niebo, aby przezwyciężyć to, co doczesne, a celem będzie wyniesienie się człowieka ponad siebie i prawdziwe odnalezienie się w Bogu. Umiłowani, ludzkość jest daleka od tego, co nazywa wolnością, pomyliła drogę, znowu inspirując się wolnością przebraną za nierzeczywistość, oszustwo i obłudę i wiążąc się z każdą chwilą bardziej ze złem, które rodzi zło, w interesie siły Antychrysta, który rządzi już poprzez ludzką wolę, która odmawia uznania rzeczywistości, w której żyje. W tej chwili każdy człowiek szuka poza sobą wzoru, który mógłby naśladować, nazywając to wolnością, odmawiając dostrzeżenia celu zła, którym jest zatracenie człowieka w morzu udręk, w którym ludzkość już się poddaje i będzie się poddawać chętnie ze względu na potężny wpływ, jaki Antychryst będzie wywierał w swoim publicznym wystąpieniu. Dzieci, ludzkość doszła do tego, że nie zna siebie jako obrazu Boga, przechowując w swoim sercu nienawiść i urazy, uznając błędy i wady innych bardziej niż swoje własne. Ze smutkiem muszę wam wspomnieć, że takie zachowanie prowadzi was do bycia potencjalnie agresywnymi istotami ludzkimi, powodującymi nie tylko śmierć fizyczną, ale i duchową dla waszych braci i sióstr oraz dla was samych. Moi umiłowani, nie chcę w was strachu, ale szybkiej odpowiedzi, skutecznej odpowiedzi, abyście jak najszybciej przyszli do mojego Syna, uznając Go za Króla nieba i ziemi. Tylko w połączeniu osoby ze swoim Stwórcą, ludzkość osiągnie cel, dla którego została stworzona. Nie bądźcie jak ci, którzy są letni, którzy twierdzą, że wierzą i czują to, w co nie wierzą i nie czują w swoim sercu. Umiłowani, wojna toczy się pośród fałszywego porozumienia o pokoju, jedni uwierzą w słowa, a inni zaatakują z zaskoczenia. Wojna nie jest złudzeniem, jest rzeczywistością. To pewna liczba ludzi, którzy spiskują, aby zniszczyć świat, a mając wiedzę o tym, kontynuują pracę dla tych, którzy nie mierzą swoich działań przeciwko człowiekowi. To tak wielu odmawia zwrócenia się do miłosierdzia mojego Syna, jak na przykład ci, którzy całkowicie zaprzeczają boskiej sprawiedliwości. Ziemia nie będzie już krainą pokoju z powodu zawładnięcia ludzkości przez zło. Tylko mała resztka pozostanie wierna pośród tak wielkiej napaści. Ludzkie nieposłuszeństwo doprowadzi do tego, że człowiek użyje energii jądrowej, co sprawi, że część ludzkości zniknie i zanieczyści wszystko na swojej drodze. Ludzkość jest odpowiedzialna za swoje złe uczynki i działania, jest odpowiedzialna za zbliżającą się boską sprawiedliwość. Moje dzieci, w tej chwili miłość w ludzkości przeżywa agonię, z rozkazu Antychrysta, który wysłał swoje legiony wyznawców do walki z duszami, a te są mu posłuszne. Stąd wynika tyle krwawych walk bez powodu. Zamieszanie panuje wszędzie, szatan wiedział jak dobrze przygotować się do tej chwili,
w której ludzkość zignorowała mojego Syna. Człowiek nie chce zrozumieć, że zło żywi się nienawiścią, urazą, gniewem, każdym uczuciem, które emanuje z człowieka, a jest przeciwne Bożej miłości. To zaprzeczenie było przyczyną obrzydliwości człowieka wobec Boga i będzie ponownie w tej chwili, powodując ostatnią i wielką obrzydliwość wobec Trójcy Świętej. Umiłowani, módlcie się za tych waszych braci i siostry, którzy zginą. Umiłowane dzieci, w tej chwili ludzkie ego musi zostać unieważnione przez miłość mojego Syna, która mieszka w każdym z was. Nie zapominajcie, że człowiek czerpie przyjemność z tego, co jest niezdrowe dla ducha i ciała. Podwajajcie wysiłki w tym czasie, w którym spustoszenie przygotowuje się swoimi mackami przeciwko moim dzieciom, walcząc o to, abyście upadli w wierze. Nie zaniedbujcie moich wezwań, nie są one zniechęceniem dla człowieka, ale stałym wezwaniem do czuwania, abyście pozostali przytomni. Moje zastępy pozostają nad wami, prowadząc walki, których nie znacie. Moje zastępy czekają na prośbę od tych, którzy są moimi, aby im pomóc, zawsze szanując wolną wolę. Moi ukochani, ostrzeżenie jest niezbędne, musicie odnowić wiarę i wiedzę, w tej chwili lustro życia odbije zaniechania, nieposłuszeństwa, osobiste dzieła i działania. Miłość będzie miłosierdziem i oczyszczeniem jednocześnie. Wobec tego niektórzy zbuntują się i odrzucą mojego Syna, bo w ostrzeżeniu nikt nie uzna dobra ani zła innych, lecz tylko to, co osobiste. Jedni zmienią swoją drogę, inni zaprą się mojego Syna, stając się w ten sposób wielkimi prześladowcami tych, którzy są moi. Umiłowani, nie traćcie chwili, każda chwila jest błogosławieństwem. Zwróćcie się do sakramentu pojednania, odżywiajcie się Eucharystią. Zachęcam was, abyście coraz bardziej oddawali się domowi ojcowskiemu. Nie wahajcie się, nie zapominajcie, że błogosławieństwo pochodzi z nieba. Podnieście swoje serce, aby pozwolić mi wstawiać się za wami. Słowo Boże zostanie usłyszane przez wszystkich i plewy zostaną oddzielone od pszenicy, aby pszenica rosła w siłę, przygotowując się w ten sposób na drugie przyjście mojego Syna. Nie zaniedbujcie waszej wewnętrznej przemiany, jest ona pilna, nie pozwalajcie sobie na rozłam, nie bądźcie jeszcze jednym nacięciem w trofeum zła. Kocham was i błogosławię, Matka Boża.